Khrihfabu hna, kan Bawipa Jesuh Khrih min nan kut kan tlaih hna. Dam tein nan thawh ṭha cio lai ka zumh. Kan hnu zarh chung nan caan hmannak zongah nan tlamtlin cio lai ka zumh i tu zarh chung zong Bawipa nih thazaang thar he lam in hruai ko hna seh tiah pakhatnak ah hon chim ta ka duhmi si. Tu zarh ca i Khrihfabu hna caah kai thimmi cathiang cu Galati a ngan pahnih a hme pakul si. Cucaah a nungmi cu keimah kha ka si ti lo. Ka chung i a ummi Khrih tu hi a si deuh. Atu i ka nunmi nunning hi a ka daw i ka ca i a nunnak a pemi Pathian Fapa zumhnak thawngin ka nung. Thiang thluachuah kan petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Paul nih a chimmi bia a si. Nun hi Khrih a si ti si. Khrihfa timi hi zeidah a si tiah biahalnak in tuah hna seh law Khrihfa zumhnak kan timi Khrihfa biaknak kan timi hi zeidah a si tiah in hal hna seh law caan tawi ti lawng khi hei ngei law zeitik in dah na leh hna hnga i an fian bik hnga tiah na ruah. Thumkomh Pathian kong hna maw asiloah thianglawr kong hna maw asiloah Khrihfabu ṭhithruainak kong hna maw khamhnak kong hna maw zei khi dah na va chimh hna lai ka thei lo natein Khrihfa kan timi cu zeidah a si ti si ahcun nun hi Khrih a si, ka nunnak hi Khrih a si ti khi a fiannak bik sa ka rua ti khi hon chim ka duh i cucu thazaang zong pek kan duh hna si. Cucu Paul nih a fian tuk ve caah atu i a nungmi tisa i ka nun cuahmahmi nunnak hi keimah ka si lo phundang cun amah cu si ko ee sihmanhsehlaw a chim duhmi cu keimah duh ning in hi nunnak hi ka uk ti lo, keimah ta si ti lo, phundang cun hi ka nunnak a neitu a mawngtu hi keimah ka si ti lo, keimah ta a si lo ti hngalh hi biapi taktak mi si. Zeiruangah dah zumtu ai timi tampi nun hi Khrih a si kan ti ko lio ah zeiruangah dah Khrih ta bantukin kan nun hi hmang loin kanmah bantukin kanmah ta bantukin kan hman peng ti ahcun hi nun hi a ngeitu keimah ka si ti lo ti kan fian deuh lo caah si rua tiah ka ruat. Kannih cu Bawipa nih a kan sermi kan si pinah a Fapa Jesuh Khrih thisen in a kan cawk i a kan tlanhmi voihnih ngeih in a kan ngeihmi kan si caah hin hi ka nunmi nunnak hi keimah ta si lo, hi ka ngeihmi nunnak hi keimah ta si lo, kei cu owner ka si lo ti i fian khi dah zumtu kan nunnak ah biapi bik ko rua. Cucu Efesa chung kan zoh si cun Thiang Thlarau nih nifatin te hi hruaimi, ukmi, khalhmi nun kha a chim duhmi a si. Paul hi cu hlan ahcun Saul a dirhmun cun Khrihfabu hechet tiah a rak domi pa, Khrih hechet tiah a rak domi pa a si natein Damascus ah Khrih nih a hon ton hnu ahcun aw atu ka nunmi nunnak hi keimah ta si ti lo te a ka tlanhtu Khrih ta pei maw ka si cang hi ti a fian hnu ahcun cu ni thawk in a thih tiang Khrih caah thawngṭha chimnak in Khrihfabu hechet tiah zohkhenhnak in mission rianṭuannak in hechet tiah Khrih caah a phunphun in a nunnak vialte a hun phum dihtu pa a hung cang ti kha theih a si. Khrih caah a nunnak a phum ve caah hin a nunnak hi Khrih ta a si ti a fian ve caah hin Khrih ca i a tem inmi zong hi a tam taktak a si. Korin cakuat Korin cakuat pahnihnak a ngan 11 chung kan rel si si ahcun Zeitluk in dah Khrih ca a temtuarnak voi sawm voi 50 tuk timi kha voi nga ai huahnak, cun Jew miphun sin zong in voi thum ai huahnak, suimilam 24 chung te hna ti chungah a lawng a rawh caah a temtuarnak te hna, khuachung ah khuachung nih har a chuahpimi harnak, ramtang ah ramtang nih a chuahpimi harnak, hawi le kom sinin ral sinin a phun vialte a ton lomi harnak a um lo. Cucu Khrih ca i a nun ruangah a si. Sihmanhsehlaw cu tluk i a temtuarmi pa nih cun a ka nunnak hi ka zaangfak tuk ah tucu din ve cang ko nan ziah anih le bang cu Paul cu nan theih bantukin aristocrat kan ti hnga maw kha lio ahcun upper upper middle class asiloah khi atu American dirhmun kan si ahcun 1% ti an timi mirum cem misi cem timi ah ai tel ve mi pa asinatein Khrih caah khat tluk i a temtuar tikah ah ka nunnak ka zaangfak tiah ti khawh a si ko nain a ti hrimhrim lo. A bingtalet tu na chim. Cu a chimmi cu zeidah a si ti si ahcun Rom a ngan pariat 18 ah atu i ka inmi temhinnak te hna hi cu hrawmh ka si te lai dingmi a ra laimi sunparnak Bawipa nih a ka hrawmh te lai dingmi he cun cuaithlai awk hmanh ah ka ruat lo tiah a timi pa a hung cang kho. Cu nih cun Paul nunnak kha aw hi a nunnak hi Khrih nih a hruainak paoh ah a ngeitu pa simi Khrih nih a hruainak paoh ah zei bantuk hmunhma paoh ah hi a nunnak hi Khrih nih a herh ning paoh in a hman dingmi nunnak a si ti hi a fian tuk caah khan a nunnak hi a zaangfak lo tiah ka ti lai cu. Voi tampi cu kan kanmah le kanmah self pity kan timi kanmah le kanmah kan zaang kan i zaangfah tawnmi khi ah Khrihfabu ah kai pe tuk deuh, Khrih ca kai pe tuk deuh, an ka ti tuk deuh, ka temtuar tuk deuh tiah kan ti. Self pity mah le mah i zaangfahnak kan hon neihmi khi voi tampi cu Thiang Thlarau sin a rami a si hrimhrim lo. Kei ka nunnak cu Khrih ta a si caah Khrih nih Thiang Thlarau nih nifatin te amah nih a herh tinak poah ah hman ding a si ko tiah a ruat i a nunnak kha nifatin te amah duhnak amah ta bantukin inn le lo kan nei, motor kan nei, thilri kan nei. Cu kan neihmi hna cu kanmah nih kan duh tik poah ah, kan duh caan poah ah, kan duhnak hmunhma poah ah, kan duh ning poah in kan hman bantuk hin si ti loin hi nunnak hi keimah ta si ti lo caah keimah nih ka duhnak ah ka duhmi hmunhma ah ka duh caan poah ah hmang si ti loin Thiang Thlarau nih nifatin te hruai Khrih sunpar Pa Pathian sunparnak caah Khrih ke nih a zul ding a simi nun dawkaw ka nunpi mi si hi ti a fian tuk caah hin atu hi ka nunmi nunnak hi keimah ka si ti lo ka chung i mi Khrih tu hi a si deuh. Phundang chim ahcun keimah hi hi ka nunnak a khaltu, brake a tlaitu, steering a tlaitu, phundang chim ahcun owner maw CEO ka si ti lo Khrih tu hi si. Hi nun hi nan zoh tikah hi nun a hruaitu, hi nun a khaltu hi keimah si loin Khrih tu a si deuh tiah on ti ngamnak kha si. Zumtu tampi biahalnak kan duh hna. Na nun an zoh tikah na nun kan nun a kan zoh tikah aw anih nun cu Khrih nun a si ee. Jesuh Khrih muisam a cuang ee. Khrih kan i a zulmi si tiah timi kan si ve hnga maw? Asiloah kanmah nih dah hi kan nunnak hi kanmah ta bantuk tein ruat peng ko in kan duhnak paoh ah kan duh ning paoh in kan hman peng ko ti khi biahal kan duh ko hna. Tuzarh khat chung nan tlonlennak zongah nan nupi le he nan pehtlaihnak ah, nan pasal le he nan pehtlaihnak ah, nan fale he nan pehtlaihnak ah, u le nau nan pehtlaihnak ah, rianṭuanṭi hawi nan pehtlaihnak ah, Khrihfabu ah rianṭuanṭi hawi le pastor te nan pehtlaihnak ah, phundang chim ahcun na nunnak zeizong vialte kapkip kha zoh law na nunnak kha nangmah duh ning maw na mongh cuahmah rih ko na hruai cuahmah rih ko asiloah na nunnak hi Khrih nih a hruaimi tu nunnak dah a si. Na pawngkam mi hna nih an in zoh tikah aw hi nun cu Bawipa nih a hmanmi nun Khrih nih a hmanmi nun a si ko tiah dah an hmuh hnga ti kha hi Paul nih hin a kan cawnpiakmi a si. A tangah hun pehmi cu atu i ka nunmi nunning hi a ka dawi ka ca i a nunnak a pemi Pathian Fapa zumhnak thawngin ka nung. Phundang in chim ahcun a ka daw tuktu pa caah hin hi nun hi hman dih ka timh ti kha phundang chim ahcun hi nun ka hon peh khawh rihnak a ruang a reason a thawng cu cu a ka dawi keimah ca a nunnak a pemi pa thawng lawng si. Cu nih cun tampi khua ka ruahtermi cu na nunnak hai zoh law aho thawng dah na nun? Nangmah ṭhawnnak thawng in maw asiloah nangmah le nangmah nai kilven khawhnak thawng maw zei thawng dah na nunnak hi na nun? Zei thawng dah na nunnak nin tiang na peh khawh? Aw atu ka nunnak cu a ka dawi ka ca nunnak a pemi Pathian Fapa Khrih zumhnak thawng in ko ka nun ko cu tiah a timi kan si dingmi a biapi tuk. Cuti si ko si ahcun mah zawn lawng ruahnak kha duhsah tein kan thlau chin lengmang i Khrih le a pennak caah kan nunnak, kan chawva, kan thazaang, kan fimthiamnak hman hi kan ui hrimhrim lo ti hi hi Paul nunnak a fianter i kan temtuarnak te hna hi vuivai cu chim hlah. Paul bia kan lak si ahcun hi ka temtuarnak te hna hi cu ee a tlawm tuk rih. Pathian nih Fapa Jesuh Khrih thawngin a hon ka hrawmh te lai dingmi sunparnak he cuai thla ding ahcun aw Bawipa hi na kan tem rih ko ning hi nun hi hi na kan tem rih ko seh tiah kan hon ti deuh dingmi tu khi a si ko lo hlah maw ti khi hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah hi na nun hi ka nun hi Pathian Fapa zumhnak thawng nunmi nun na si maw? Asiloah Phundang chim ahcun hi na nun nih hin zei khi dah a nun hnawhmi si? A nun hnawhmi kha Pathian Fapa zumhnak thawngin cu Fapa Jesuh Khrih lungton cu ma si siloah nangmah duhnak nangmah ta bantukin ruah peng i nai tinhmi na nupi duhmi na pasal duhmi midang nih an duhmi an tuah ciomi khi dah na hei zulh dawi peng ko i cu lei ah na nun khi na hei hruai peng ko ti khi hi nih hin an ruahter awk le hi Pathian bia nih hin an chimh awk a si. Cucaah hi ka nun hi keimah ta si ti lo Bawipa ta a si. Cucaah Bawipa ta a si rualrual in hi nunnak cu Bawipa thawngin a nungmi si i Bawipa caah a nung dingmi nunnak a si ti kha cucaah chungah nan rak ruah cio ding le cu nun nih cun an hruai hna dingmi kha hi Pathian bia hin thazaang pek kan duhmi hna si. Cucaah a nungmi cu keimah kha ka si ti lo, ka chung i a ummi Khrih tu hi si deuh. Atu i ka nunmi nunning hi a ka dawi ka ca i a nunnak a pemi Pathian Fapa zumhnak thawngin ka nung ti hi nannih kannih zumtu vialte hna Khrihfa ai timi zumtu ai timi hna kan nunnak i lamhruaitu si hram seh ti kha Pathian bia thazaang pek kan duh hna seh. Kan zapi ca Bawipa chuahnak kan pe ko seh. Bye bye.